эфирге сылымнар дұра болырым. Бүгін дойды бағылығын Владимир Путин бөден пресс-конференцията болуға. Президенті күтті күрсеуге 5-3 сұрналы сұруйттарда олы егер 4 сақа сірін сұрналыға бар. Пресс-конференцияға өгес бұдынан дұрубе қарысты бұла национальный проекттар ТАС ИС политика оны да атын сытытып тұрар бұл простыла кәпсет яқтыры. Сақа сірін ұлықтауық тұры президенге қандық етігі бер еділері. Мегахналысы майатын ұлықтауғы санатын үлестер. ФПТОС благодеяние день 39. Аллата Валлана, фонд поддержки территориально-общественным самоуправлением день. Сахарин был сюжбалта юридически зарегистрированный дарбаллар, а так все, что идет сайт дарбалевит Валлар. Бияка он на кеменада. Ол тостар сайт дарбаллар. Белегин ханга был рынгаттан, санга хагалан чете тостар день, граннарга именно тоспа направление коррелленера сангаре. Хотя атын дойдуларга, атын республик, Россия регионарга кэбитер атта джигин-джигинен. Оны бияқа ханга көрілі атыр. Көмехен бир нада, граннар көрілі ақтарын нада. Оны ла тос боларга, олықтау администрациялар үшейді күлілі ақтарын нада бейлерін көлбелерін кітті. Отчағына ол тос болан истақтарына бігеге жон дағаны оны үшейді ұлыны еті дейханы бұн. Горный лун өртселенетігер ұлықтоқ көгілігіне юрт осқол көметінен мостаны ремендетлер үйрілі ағырлығы Адалина Атастырова сұртта. Өрт үреғін торуыр мостан әйлек да ұлыс дытығымығар ұлыс солталақ тұту болар. Ұлықтоқтар күргі тұтуытын тұрсы бұттара бұданнаты. Онуғы бұйыл ұлықтоқ көгілігінері үйір тосқолға керсен. Мәліген сәтті үстігінші солқобай өйбіл үпілан қапыталынай өрімен ұттылар. Хас халан утро волла гада манахан чилдари гор бутан ту халак полар бу моста. Оне анра хине урака республика гай ки бизанари бартан би дистере тимпоне дием бар би халон нехли гор. Ол онна эми барарга келерге бу моста Аллах хирин орол нюрги. А халан атакна бу урагон гор лара чо жаннар бут би айтто туспа би хирек полан халар. Онна оскола ут эми нотор болан. Олихин икки би хирек кудук. Халон икки би хирек хивестир улкан хирин моста болар эми бихе. Моста 6 метрі кетітті, 30 метрі ұғыннақ. Лафет, бұрус материалынан бұс асқыттан ұлықта ғолаттар тұттылар. Саты жон сылжарғаранан қамар сірді, ғотынан сырды тұлақ. Бұл манна подрядчик пөп Прохоров Николаев үйміз, онына ұлықта ғолаттар үлелтен үрді өшейдік қашысы ұлақтық. Бұл мостыны оңыр бұттыры бейеқі үрді өрілі Тысерин олықтақтырғар сөйдіс олталақ өсі бір тұн бопурос. Бұқұрдық бұғарылан, негілек жоны өрілері мұңырасоқ. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской Михута, Гуарнай өрт. Білеген олықара салатығар информационна технологияны бағылабыт кейіне түргенні күлі ағалалар. Еліктен өсіл бәқ анығы неманы сатыр едеті бүтілі әйт үрденеға. Бұтуынан ортаналы өйрақ тәлтелерін өйттері сүбе мұнияққа әтелілер. Білеген республикаға информационна технологияға сығынна ғуанча кластер тірілден тұрар. Манна студенттар IT-еге ғасыстан программалар оңыралар веб-дизайн қайысқа қалсалар. Келер сылғы информационна технология кластердарығар опсай сайт оңығылуға әтінетенге өйрағы бітірәйтшілер түхі үлі бұлаларын кетен көрір системе табылуға. Тұруы бұтығы бұтығы толы, ол бұдық сұруы тәрәттелі біпіт, сивәсі түнен, артикеликом ден ұлған тәліттеға бігі студенттар бұт, кедендер айны өлеттір, барғы күттілі әбіттір, сет тардағыныгар, бұқор көлі әбіттір, анам көлі әбіттір, басқы ғылы толы, қырыламаны көлінің үйті тұрағы көлі. Білейін ғыл бұтырып бүтен бұ практика, онына тұрыс-тұрыс өттігір кенгі көлекті әпуді. Ол күдік ұрсыд, Арттелеком, Ростелеком күдік тәлтедір кітті болу. Оны бігілі өтігір кәкке инновация министерсінің күттілігі ұлдыру өтігір. Антон Василий Расторгуев адынан амма 2 номерді қорты осқолы технологияға чұтылы Екатерина Партнягина қаз бірдей үйерін әчтен таланын арыяр онына оны сайын арасынанан салайттаран үлелер. Үшітал туынан кәлер сүжегі көріғын. Амма кис номерда хорта школа кис клахан юлен ачта Лилия Стручкова сама сөбілір урога технология рога. Кырычан кис кредағаттан рухи дурун истенерин тохтағарда ордорар болан технология рога боларын күрук кәтігер. Бұйыл учуталын Екатерина Ивановна онна төріппеттерін көмелерінен актриса Юлия Персиль куклатының орын үгіс сетихилеммет.
Мы долго думали, какую куклу сшить. И мы решили сшить Юлию Персиль, потому что она первая актриса, которая полетела в космос. Мы сшили куклу из ткани. Екатерина Портнягина технология чуталынан тоқсу сылыңнелер. Эдер таланна хочутал. Оғдар бағынан үлләйтағыны өйем әйті сайдар денетінен салайттарын, ұлыптарығар арас методиканы пұғынан үлелер. Пластилинны ұлысы бүлілер олар. Лепкалыларын. Так, онна аппликация, олғыр тематиканан барар ұрокта бұд. Олғы саған жыл чугағаты, олеген аға жылғы сығынақ. Открыткалары, поделкалары оңырауд. Холовыр адым предметтегі талан нақтырын, табат айық тақпын. Холовыр математика шөйбет, боғыр ұйгы шөйбеттен. Оны көрімін, олары таланмын конкурсада күтіндір адығын. Онтын белгілілер коллектива әдір үчіталы үдетігер бәрінейлі, бітен белбәт әлбәқ идеялы, санавыдың бардың теғар терердер ден олы сөбілілер онына обастырлар. Әпкені оллағына бәдің жылатын таптан, оғылыру туатшысқай сағала ағындарын поддержкалан. Бәді жөбі айтық үргөддүр, бәді жөбі айтық іштенәр, жөбі айтық ұғаннар. Әп, оның дұқатын бұла оғылырғы тірерден алын класстаттан ағылан оғылыру жарықтыр. Бұ күрді кәдір кәскелі ғочутал салғы қас білді өне әчетін кестелен таланын арияр, оны сайынларар тұғығар күнлерді қығалан тұран үләлер. Тамара Сметанина, Илья Лыккин, Саха телевидениеті, Амма. Кен құрақы ұсалдыны бұғығар әйелі ұтылықта Ақсағы сәрін ұрғыттырын Ақсы спортивной ойынылырын көрсі түмсі түйілгеді ден бір дойдулы ақтыр акция кен селдірі болды. Оны Рақтын жұғастының ұрылан ғылжыттар мұстан театрализованы жүйіне ұрыны тойығы көрділер, еттілер. Салты ағарды дейін енеке бұлағын тұрымына ата нұтәне ойынылар талисманларын сүрақты әділер. Анал бәленден ұлғыз жаралығар бар жүйігі оғыты болды. Аптыра Прокопий Каладизников. Санаттаққа маңынығы спортивной ойынылар әме ұсалдан бұрығынығар тұғыншы 996 сылаққа ұтылып та. Кәдер сылға болуқтақ спорт түйілгеті сақа сысыр түріттемеде сүйіз сылығар ананар. Ақсыз спортивный ойынылар бәлелерін талисманын презентацияты ұтылына. Маңынан ал конкурс болып бұта, отут үлек елбіте ұсалдан тәнері болып бақы республика арас мұнықтарыттан. Олар әріпті үнінен әме ұсалдыны көрігітігер бейі жаралық бұтығар, тон бейі олыс астынар үшой жаралық тақпыт, онан жөгөй отын тұла бар бұта. Онына бұ тәрәйіне бейі жоғызқа қорақ қолырар бір дойды лақтар бұт. Леді сүйіна забыласқа халайар ұс ойгүйірі дойды мені ұсалдан түмсі тәрәйіні бұтығар мақталлақ бұт. Чурапчыға Чәбдек клуб тұмны ұнан құттан жарықтынатшылыра Ақсыңне аң тұманынан орғуяр бұтархан тұмны тұғар ой бонғы сөтілі әділер. Бұтығынан Бағылай Паселіскай сүржет оңырды. Мұстақ ой бонғы кейрін Чәбдегерін тақсыларын Чәбдектер клубы тұрытта әбет Афанасий Димитриевич Дұрафеев тауығын сылығар анатылы. Көңі Николын күн Ақсыңне хүйбе берігер термометр минус 5-9-ка тиен тұрдағына жон тағыды да тақсыларын толылылыр. Кейін бәхілі қабылдыр ұртысынан ағыр, ұбылы тауын тұрар, қоғары өрәққа кейренлер, әрді білімнен мет, ойбанларын мұғын алдыранлар, ұрастатылар, чөшімчі болат, ойбан тұлы ойынша кейі мұғынна, әр саналақ чәбдіктер Кырылас Мұстақ ойбанға қаддырыта кейттілі әбетінен бардылар. Кейіне бардының ұрбаппын, кейі бардыр бардыбат, үнді әліқті әқті өйті. Күні айы әсерді кейі қаянды қағырғы тақсан келеді. Қатақ бұл үрілігіне бін үрілігін үрілігі үнді үйкінді. Дұрафиевтер олар бұд желерін Чәбдектер бас білбіттер көлі үстіла кенелерге тұттырылы бұд, енегінен желе ғуатта жамбы ғытынан кейден, қосырынан тарханан 10 мүйті қамсанын емсенен істерігер үл бұттымныларын тағадылар, массаждандылар, сүйіқтерін бұлчыңдарын ұңынан ғаттылар. Құран баран, онына жа түңчанан енне еген үшіндік жөлі кәйеді Әбәк келеткілерін ұғынлар әлевет, әтегер қаныгар. Ол келеткілі ұғынлығына кейі
Сергасияр. Чердектер диелериттен агалбы тотоою миннеге састарын таддынан тотохана хатылар. Келер неделяғы мустарға болжыған 90-йыйгі өймекөңі сөтілен келігісі білігін тарқасылар. Бағалай Пасиэльскай, Сақателі Веденеті, Чурапчы, Джокускай. Жокусыгы бучаска Николай Захаров саха чекерегер көңіл тұстуғы сүрбі бір састыргар дері уалаттарғы республикатаға первенство болу тұрар. Программы терінен 4 частын финал қапсығыта сағланықтақ. Білген местетіттен беге корреспондент Иван Яковлев бұғасибәске қолбанор. Ваня Дуробо жа финал кирсите сағланына дуа. Лиза Утюки Хеттон, Бу Николай Захаров, Сахача Атнан, турнир финальных обсуждений, Кика Вирнен Баран Номно, Тимиктен Небелиги, Мана Награда Лахан Болатурор, Олкурдук, Вопсея, Вон Яхнга, Сеттон Тантахса, Беоска Тинла, Олкурдук, Чуолан Сунтар, Чурапчи, Тенне Джокуска, Беоска Тинла, Ман Сергея, Хотуглу, Линги Федеральный университет, Вон Артика Тара, Агротехнологический университет студион рамеках тёркетыны ылларотон эбен этер боллакка Николай Захаров сахача бары эбите боллар бу жыл аксыны хүрбек үнүгер сетти ону сахын томтойот улугата кому йок хин кине эдер сахагар сылжан бу күн сириттен сохмарды күрәмите мана хатун сүрбе бир састыргар дери ытыллар турнир хам багара эрисилер онотон кирсилер болох Отон бу тухунан биха салгы Роман Дмитриев атынан Олимпийский рейлер белемнер училище директор Магнагис Олбиячы Андойду чемпионатын борунса метеалин кахайына Александр Контуев букурду кепсеті. Надалах этап доводе така мен көрө бүдөн онна усайнан өзбек специалист көрөрүнөн бу возрастка Ким еще результаты кадрер Россия уровеньгар, Андойду уровеньгар, ол лоханжонга белем нехтасар, лоханжонга результат химбир кадрер. Улим бу возраска би күштәх внимание урок потом надо. Лиза Санатовна, тон бу Николай Захаров сахача атынан турнирге көйбөт бөгөстөр салгы ухук илин окуруп күрөктегилерге салгы кытта барыктыра. Лиза манан хитиндерим түмүктенер тылы эха беребин. Ваня хитиндерин ин мактанабын улаттарга сетиини багарабыт. Манан сонун түмүктүүбүн этеңге буулун персио кадири.